Piketile kogunes rahvast küll vähe võitu, ent sõnad, mis lausuti, peaksid panema valitsejad mõtlema. Täiendavaid kohustusi pannakse õpetajatele järjest juurde. Kõike tuleb teha missioonitundest. Kui see kohustuste arv nagu suureneb, siis tekib lisatöö juba. Sa teed üleaja tööd ja mõte on minna võib-olla näiteks erasektorisse. Ja selle võrra tekibki nüüd küsimusega, kes tuleb minu asemele. Pelgalt aitäh eest toidukorvi eest ei maksa ega tasu pangalaenu. Õpetajate kannatus on viimase peal. Me lahkume lihtsalt vaikselt töölt ära. Nagu vaikib protest. Et mida siis teha? Tark ja haritud rahvas peaksid olema riigile olulised. Kurb, kui seda ei väärtustata. Rumalus on julgeoleku risk. Eesmärk saab olla ikkagi see, et meie haridus, kvaliteetne haridus jätkaks ja ma loodan, et valitsus tahab sellega tegeleda. Riik pakub palgatõusuks 1,7%, õpetajad nõuavad 8. Kui seda ei tule ning kõnelused riikliku lepitaja juures tulemust ei anna, ollakse valmis streikima. Meil ei ole valikut, me ei saa lasta Eesti haridust hävitada ja see, kes me peame nii kaua streikima. Kui valitsus näeb, et Eesti rahva ja riigi püsimajäämiseks on vaja hästi haritud inimesi. Koolijuhid peavad uut õpetajate leidmisel olema loovad. Kui oma valitsusel on raha, saab pöörata värbamise proaktiivseks, nagu katsetas Saku gümnaasium, kes võttis tööle värbamisjuhi. Ettevõtmine on seni õigustanud ennast, muidu oleks väga raske olnud. Aga samas tahan ma rõhutada, sellised võimalus ei ole kõikidel koolidel. Noor õpetaja vajab vanemate kolleegide toetust. Kindlasti tuleks üle vaadata värske õpetaja koormus, muidu võib ta läbi põleda. Kui tuleb alustav õpetaja kooli, siis tema koormust peaks tegelikult olema väiksem kui normkoormus. Aga ressursipuuduse seda praegu teha ei saa. Oma solidaarsust lubavad toetustreikidega sel juhul ka teised ametühingute alaliidud.